Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Gagauziya bilim aaraştırmak merkezinin uzmanı, yazıcı, üüredici, peetçi, redaktor Aleksandra Afanasyevna Kristova. Zaman hayır olsun sizä. Çok saa olun, geldiniz büün, katılêrsınız programaya. Zaman hayır olsun. Pek mutluyum, ani teklif ettiniz. Hem dä ikinci musaafirimiz, bu Gagauziya şannı yaşayanı bard Födor Födoroviç Kiroviç. Zaman hayır olsun sizä dä. Çok saa olun, katılêrsınız büünkü kolbemimizä. Zaman hayır olsun. Çok şükür, ani teklif verersiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, paalı musaafirlär, nicä bileriz, geçän ay, küçük ayın 21-indä Ana dili halklararası yortusunda Gagauziya Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezindä geçti İlişka dädu pyesanın prezentaţiyası gagauz dilindä, angısının avtoru Gagauziya patriotu bard Födor Kiroviç. İlk soruşum, elbetki, sizä olacek, Födor Födoroviç. Ne getirdi sizi yazmaa deyni bu işi? Çünkü yazmaa pyesaları, söleyecez, başka janrlarda, o diil kolay iş, ama bir pek zor iş. Bän genä daalêrım biraz, birkaç yıl geeri. Bizim açan oldu da açılış universitettä, Milli universitetin, Leonid Dobrovskiyda yapmaa orada kinoteatr, Energetikanın kinoteatrında. Da biz orada açan sonuna bitki oldu. Bän çaldım bir türkü, biz toplandıydık orada taa kısadan. O türkünün adı Dädunun nasaatı. Dädunun nasaatı açan sesledilär, kim orada aldı pay. Ama ilk bana kim yaklaştı, Mara Vasilyevna. Da o bana dedi, bu pek bana, dedi, bir türkü, angısı girdi te burayı canıma. Da o bizim çok adetleri açıklêêr, da baalêêr. Nu, bizdä dä ölä dedi, ani İlişka, o dädu, o bizä bir örnek, da onun için lääzım sän ilerleyäsin bu konu. Ne olsun, yazmaa bir, annatmaa bunu, därdim az, ama bän därdim istedim olsun ölä, ani orada olsun dinamika, öteyä bän gezmää, ama dinamika islää var sade dramaturgiyada. Da, dedim, bän o pyesayı yazdım, diil ölä, ani geldim evä dä alındım da, işte, geçärdi yıllar, işte, da hep o kadar bän yazdım. Ama, ani, ölä büük meraklık olacek o pyesadan. Bän dä onun için çok şükürüm sizä, ani sizä verdi bu pyesa bölä meraklık da, biz bunun için genä lafederiz, yapêrız informaţiya, bizim halk, insanı haberleriz bu pyesa için. Rahmetli Mariya Vasilyevna Maruneviçin lafları iliştilär sizin canınıza. Da siz çekettiniz bu uurda düşünmää. Da, evet, evet, dooru. Elbetki, çünkü bän söleyecäm, ani taman o vakıt, açan siz lääzımdı olasınız orada, Mariya Vasilyevna orada bulundu. Siz lääzımdı buluşasınız, ani bu iş deyni çıksın aslıya. Dooru. Aleksandra Afanasyevna, siz İlişka dädu pyesanın redaktorusunuz. Prezentaţiyada siz nışannadınız, ani tanışıp Födor Kiroviçin yaratmasınnan, may bişey dä lääzımdı diiştirmää. O kadar mı hepsi ölä uygundu, dooru erleşikti bu pyesada, ani az bişey sizä lääzımdı diiştirmää? Bän açan aldım elimä bu pyesayı, o el yazısıydı. Födor Födoroviç yazmış onu el yazısınnan. Bän lääzımdı onu tiparlayım, elektron variantına prosto geçireyim. Da bän başladım onu okumaa ilktän dä dedim, ilkin okuyacam, bakacam, ne için bu pyesa, da sora ileri dooru işleyecäm ondan. Zerä beni iliştirdi bu pyesa. Bän gördüm, ani islää uygun düzülü, islää oluşlar başlêêrlar annadılmaa. Pek beendim o ayleyi, angısını yazdırêr Födor Födoroviç, da istedim bilmää, ne olacek bitkidä, zerä tölä bän esap aldım, ani onda var kompoziţiya uygunnuu. Sora oluşlar biri-biri ardı sora giderlär logikaya islää uygun. Da istedim okumaa, bakmaa da bän beendim pyesayı, zerä o bana sansın gösterdi bizim büünkü yaşamayı. Da çok meraklı bana göründü, o beterä bän beendim pyesayı. Födor Födoroviç, söleseniz, ne soy, söleyecez, zorluklarlan karşı geldiniz yazarkana? Çünkü bileriz, ani aklına getirmää, söleyecez, bölä soţial uurunda ne soysa da olayları diil o kadar kolay. Vakıt geçer, hepsi kalmêêr insanın fikirindä, söleyecez. Biz kendimiz bunnarı annêêrız, ani yıllar geçip, ölä mi? Var neleri unudêrız da biz. Ölä açan sistema koyulu, ölä yaşamak dizili. Siz karşı geldiniz mi zorluklara yazarkana bu käämil, deyecez, bizim ana dilimizdä pyesa İlişka dädu adında? Sözün dooru, bu uurdan bendä bir dä köstek, bir dä zorluk, bir dä engellilik yoktu. Bendä en büük zorluk hem dä engellilik, bän, ani bir dä 5 minut üürenmedim ana dilimi. Ne şkolalarda, ne başka universitettä, institutlarda. Te bu bana zordu. Gramatika zordu, hem dä geçmää latin grafikasına. Nu, bu, nicä demää, benim yaşlarımda evlat boylar, onnar hepsi bu zorlukları duyêrlar büünkü zamannarda. Nu, savaşêrız, nicä demää, biraz onnarı ensemää da gitmää ileri. Ama te o problemnär, o soruşlar, nasıl bän burada açıklêêrım bu pyesada, onnarı biz büünkü zamannarda, nicä demää, yaşêêrız. Onnar bizim canımızda, onnar bizim dolayımızda, nereyi baksan, onnar hererdä var. Da bekim kimsey bakêr da tölä bir tarafa da deer: "Ey, nasıl yapacan?" A bän lääzım, istedim onnarı, nicä demää, Mariya Vasilyevna da verdi bana buna ilham. Da bän istedim te bunun için yazmaa. Ama yazmaa, açıklamaa o soruşu, o problemayı, o nesoy bendä, onnar bendä yoktu kösteklär. Biz belli kısmetli kendinizi sayêrsınız, ani maasuz Aleksandra Afanasyevna redakţiya yaptı sizin pyesanızı. Bän ölä sayêrım. Hem dä pek dooru sölediniz. Da bu Allahtan verilmä, ani bän buluştum. Hem maasuz, ani ona danıştım. Da söleyim dooru, nu, benim danışmam Aleksandra Afanasyevna oldu sade ondan, ani İrina Anatolyevna, o beni yolladı ona, buluşayım onunnan da, danışayım ona da, ileri dooru yapmaa adımnarı. Söleyim dooru, da Aleksandra Afanasyevna açan dedi, bendä birdän açıldı üreem, canım. Zerä o avdarmalıyka da, sandım, ani bu taa kuraşlı olacek, taa havezli. Bir yaşamak erindä ikiniz, elbetki, ama bän sayêrım, pek çok eder, kim redakţiya yapêr herbir insanın, söleyecez, yaratma işlerinä, çünkü redaktorluk olmaa deyni o bir cuvaplı, söleyecäm, iş. Te onuştan isteerim şindi, Aleksandra Afanasyevna, annadasınız, nesoy ölä uydu sizä yapmaa ölä, söleyecäm, redakţiya İlişka dädu pyesasına, angısı çıktı bizdä gagauz dilindä. Bak, siz sorduydunuz, ani az yannışlık vardı orada. Bän esap aldım, ani adam bir erdä üürenmedi. Kendisi dä Födor Födoroviç söledi. Ani bilmärdi yazıları, ama pek gramatika tarafından islää yazılıydı. Az vardı yannışlık, onnarı bän doorudardım. Diil ölä pek çok yannışlık. Var nicä demää, pek diişilmedi bu taraftan pyesa. Bän kendim dä seftä yaptım redaktorluu da, bekim bir erdä bir şey, bir yannışlıcaklar var. Prost edin, seftesi, nicä deerlär, ilk kırlangaççık bu taraftan. Ama bän gördüm, ani adam düşünüp tä yazmış, oturup ta düşünmüş, geçirmiş aklısından çok sıra, zerä o belliydi. Ani o bunu yazmadı ölä hızlı-hızlı. Var erdä tölä çizmişti, düşünmüştü, enidän yazmıştı, doorutmuştu. Da bana diil dä zor yapmaa redakţiya bu yaratmaya, zerä gerçek adam halatlamamıştı yazmaa, yazmıştı onu nicä düşer. Da bana göründü, ani bölä bir şey islää bizim literatura geler, zerä pyesa bizdä pek çok yok. Elbetki. Elbetki. Pyesanın prezentaţiyasında pay alannar nışannadılar toplumun paalılıını hem dä önemliini. Bilim aaraştırmak merkezin uzmanı Svetlana Yakovleva çizgiledi, ani zamandaşta bizdä kiyatlar pek kuru, nesoysa bir türlü, angıları vermeerlär kolaylık halizdän göstermää epohanın canını, o olayları, angılarını insan şindän sora geçirdi. Bu pyesayı var nasıl kullanmaa diil sade gagauz dili hem literatura dersindä, ama gimnaziyada başlankı klaslarda nicä moral, ölä dä duh terbiya etmesindä. Bunu, taa bir söleyecäm, çizgiledi prezentaţiyada Bilim aaraştırmak merkezin uzmanı. Födor Födoroviç, söleseniz, çekedip yazmaa bu pyesayı, geldi mi bölä fikir, ani bu yaratma ölä üüsek notalanacek, söleyecäm, uzmannarlan Bilim aaraştırmak merkezindä, angıları çalışêrlar? Çünkü bu sizin ilk yaratma işiniz. Bän bu pyesanın önündä bän tiparladıydım bir dört-beş annatmak, üç annatmak, onnar çıktılar bizim jurnalda, Gagauzların birliin, yazıcı birliin jurnalında. Hem dä söleyecäm bölä, ani, elbetki, bu duyguları, nasıl bän açıklêêrım bu pyesada, onnar çok sıra benim türkülerimdä öterlär. Da bana te nicä o türkü "Dädunun nasaatı", sora "Özlü evim". Onnar hepsi burada vererlär o problemnarı, angıları bizdä var büünkü zamannarda. Bän isteerim, ani te o kahramannar, angılar bu pyesada alêrlar pay, onnar hepsi bu duygularlan yaşêêrlar. Da açan konuşêrlar onnar evdä, Mitinnin evindä, olsun çıktılar açan tabiada, onnar bunun için sade lafederlär. Hem dä bendä var türlü-türlü insannar, angılar bu pyesanın kahramannarı. İlişka dädu, o aksakal. O oradan nicä bir örnekti. Onun nesoy lafı, o sade açardı aazını, birdän onu hepsi susardı, seslärdi, seslärdi onu. Zerä yok nicä seslämemää adamı, däduyu, angısı o yaşamış bir, nicä deer, zengin yaşamak. Da o diil onnardan, ani hodulan burnusunu kaldırsın. Ama o isteer paylaşmaa, o görer, ani onun nasaatları lääzım genç evlat boylarına. Hem dä durmêêr bir tarafta. O bir dädu maasuz nicä bizim o insan. Onun var kendi baayı, onun var, o yapêr maazası, yapêr şarabı. Da o deer, ölä deer: bizim halk lääzım olsun çok şükür Allaha. Allah bizä verdi bir cömert toprak. Bizim insan çok çalışkan. Ama var bir başka bir probleması bizim te bu topraamıza, ani nemnik, yaşlık az. Bizdä kar da, te nicä kışlar şindi karsız, yaamurlar bizdä siirek olêr. Ama hep o kadar biz çalışêrız da o daalêr birkaç, bir 10, 15 yıl, 20 yıl geeri, da annadêr bu genç olannara, nesoy bizdä şalonna gidärdilär dolu zarzavatlarlan, emişlän, meyvaylan, şaraplan vagonuna gidärdi. Da deer, bizdä te bu şarap, o bizim, to üzüm, kullanmaa üzüm, da biz onu, nicä demää, yapalım şarap ondan. Bu bizim en büük zenginniimiz. Bizdä var şarap da, deer. Ama biz becereriz buyurmaa şarabı. Biz onu buyurmêêrız, ani düşünecek kerä dä var bizdä. Bu bizim, te olêr bizim şarap yortusu. O şarap yortusunda biz bunu açıklêêrız, söleriz, ani bizim musaafirlerä, te bizdä şarap, ama biz bileriz buyurmaa, kullanmaa kendimizi, açan buyurêrız şarabı, olsun başka işlär yapmaa, yapêrız. Da, elbetki, bän bekim istämeerim şindi, siz bana vermediniz soruşu, ama var başka problemnär dä, angılarlan kahramannar bu pyesanın duygularını paylaşêrlar biri-birinnän. Dil için çok var laf. Ani te bizdä dilimiz, çünkü kablettik avtonomiya, ama genç evlat boyları pek, nicä demää, onnarda smartfon, telefon, internet, da birazcık onnar bir tarafta kalêr. Bunun için çok paalı laflar söleer. Hep İlişka dädu deer. Te bän tutêrım aklımda o, neysä, Macar dädu, Mitrofan dädu, onnar, te onnar, ani bana annadarlar, onnar bendän büüklär. Ama o nesoy zorluklar geçirdi bizim insan. Buradan deer te Evropada ne kadar oldu, onnar hep, nicä demää, te buradan bizi bu bucaktan aşırı geçtilär. Ama hep o kadar kaldılar, dedelär, bobalar korudular bu dili. Te bu tölä paalı, açan zengin laflar söleerlär, o söleer, gençlär onu, nicä deyni, alêrlar, pek beenerlär dä, açık aazlan sesleerlär. Var taa bir problema büünkü bizim yaşamamızda, ani o yok nicä kalsın bir tarafta. Da o kahramannar pyesanın onu açıklêêr da çok lafederlär onun için. Ya bakın siz, birisi söleer, kalkêr da deer, te orada var Petri amcası. Naşı be, bän duyêrım aklımda, bizdä vardı zamannar, 25'är ev yapılardı küüdä her yıl. Da küçük küüdä, büük küüdä, ama bän bir dä orta bu sayıyı koyêrım. Ama şindi naşı deer, Diil sade evlär, ama sokaklar da kalêr çorbacısız. Naşey yapmaa, naşey yapmaa? İnsan gider, biz kaybederiz bizim topraamızı. Te bu acılarlan onnar hepsi pek paylaşêrlar da deerlär, lääzım naşey diiştirmää. Nu, nicä demää, var soracam başka soruşlar da, nicä açan bizim vatandaşlar giderlär aşırıya, da onnar orada diil ölä, ani dursunnar da hiç, ani unutsunnar ana-boba tarafını. Hey, da bän söledim, ani yaşêêrız, ama bizim akılımız, fikirimiz hep orada, bizim topraamızda. Yakışarsa da isteerim sormaa şindi İlişka dädu pyesanın redaktoruna Aleksandra Afanasyevna. Sölesiniz, angı epizod sizi en pek dalgalandırdı ya da raat brakmêêr büünkü günnerdä, angıları açıklı bu pyesada? Pyesanın, bilersiniz, çoyu epizodu beni iliştirdi. Zerä burada pek çok problema açılêr, büünkü problemalar. Hem dä o uzun monologlarda, angılarını söleer personajlar, halis İlişka dädu, onun monologları hem uzun. O annêêr evelki yaşamayı da, annêêr büünkü yaşamayı da, hem dä düşüner gelecek yaşamayı da. Beni hem pek iliştirdi orası, neredä lafedärdilär gagauz dilini. Ani bu en büük problema bizdä kalkêr, zerä İlişka dädu da annêêr bu işi, hem hepsi aylä personajları annêêrlar, ani gagauz dili bitärsä, ozaman bizim gagauzluk da, bizim millet tä hepsicii biter gagauz dilinnän barabar. Ama burada çok problema açılêr. Burada ana-boba hem uşaklar ilişkili, burada gagauz kulturası, aylä kulturası, ani bizim aylelär eveldän pek uygun aylelärdilär da, te bu ölä bir aylä burada yazdırılı. Bozulmasın bu aylelär, annêêrsınız, bozulmasın yaşamak, zerä büünkü diişilmeklär birdän girdi bizim cümlenin arasına da, sanêrım, ani hepsi diil dä hazır bu yaşamaya. Da burada te avtor savaşêr göstermää bu problemaları, pek gözäl açıklêêr. Pek beendim şaka epizodları da beendim, tragik epizodunu da beendim. Zerä bu drama, bitkidä burada olêr ölä bir büük kulminaţiya momenti, bir pek duyguculu, pek ölä bir düşündürücü bir problema var. Ani sanêrım, ani orada da ölä bir problema açılêr, ani bizim bu yollarda gezmäk tä diil pek korkusuz, nicä deerlär. Ama hepsicii islää biter, hepsi olêr kısmetli, hepsi bitkidä kalêr saa hem diri, ölä deyecez. Ya, isteerim eklemää birkaç laf Aleksandra Afanasyevna. Zerä o söledi özelliini bu pyesanın. Çünkü pyesa çekeder avariyadan, nicä maşina yapmış avariya, da kahraman, nu, önemli kahraman pyesanın Miti kapana düşer, düşer kapana kabaatsız. Pyesa da biter dä hep avariyaylan. Mitinin çocaa Seröjka vardı nicä hep bir büük maşina onu çiinesin da o vardı nicä kabletsin ölüm. Ama İlişka dädu burada nicä kurtarêr, kapandan çıkarêr Mitiyi, kendi nepotusunu. Ölä dä sora kurtarêr o Seröjkayı hep avariyadan. Da te bu suyun dooru, ani bir büük özel bu pyesada. O bakmêêr, vardı nicä kaybetsin kendi yaşamasını İlişka dädu. Ama ani te bu gençecik çocak Seröjka, o 5-6 yaşında, ani onda hepsi taa ilerdä yaşasın da o sevindirsin anasını, bobasını hem versin fayda kendi topraana. Te naşey isteerim sölemää. Nicä bilener, yok kolay janralar, pyesası maasuz lääzım olsun literatura uurunda hazırlanmaklar lääzım. Pek çok düşünmää, nicä burada süjetleri, epizodları düzmää da bitkiyädän gitmää. Benim soruşum olacek Aleksandra Afanasyevnaya. Siz nicä pyesanın redaktoru sölesiniz, uydu mu Födor Födoroviçä bu pyesayı başarmaa ölä, nicä o düşündü dä ilktän? Uydu. Onda ilktän taa vardı, belli olardı o neet, ne soy koydu o kendinä. Hem okuduynan bu pyesayı bän annadım, ani o başardı bu neeti. Göstermää pek çok şindiki problemaları, hiç onnara ekleyämeyeräk bişeycik. doorudan göstermää, real göstermää. Da bän görerim, ani neeti başa çıktı, zerä ölä onnar, personajlar biri-birinnän lafederlär, ani belli olêr, ani onnar görerlär bizim acıları, bizim dertlerimizi bu cümledä. Da onnar isteerlär, cümledä da isteerlär onnarı doorutmaa. Bän sanêrım, ani neeti başa çıktı. Zerä bizim literatura uurunda bölä pyesa pek az. Bän ona dikkatlı oldum. Bän diil bir sıra, bän birkaç sıra okudum pyesayı, elbetki, redaktor olarak. Sora gördüm, ani o islää düşünüp tä yazmış bu pyesayı, neetini dä çıkarmış. Çünkü taa bir sıra tekrarlayacam, ani laf gider büünkü bizim körülmemizdä Elişka dädu pyesası için gagauz dilindä. Söleseniz, neredä büünkü günnär var nasıl tanışsınnar bizim siiredicilär, bizim sesleyicilär bu käämil yaratmaylan? Nu, açan oldu prezentaţiya, orada vardı bir 25-30 kişi, angıları aldılar pay. Onnar hepsi izmetçi bibliotekalarda, okullarda. Onnar gagauz dilindä üüredici işleer. Te nicä Svetlana Yakovlevna, o istoriya, tarihi. Te o pay katılancılar, açan oldu o prezentaţiya, bän söleyim dooru, açan sonuna bitti o pyesa, o prezentaţiya, bän o kadar kabletti bir büük ilaç canıma, zerä hepsicii, kim aldı, katılıcıydı, durmadılar bir tarafta. Hepsi aldı birär söz, diil birär, aldılar söz dä söledilär, nasıl onnar duyêrlar bu pyesaylan. Da çok onnardan vardı istemeklär, ani bu pyesa olmasın, nicä demää, bir sergenä koyulsun da unudulsun. Onu unutmasın onu. Açan dedilär te orada Lülenova, sora Marinova, sora başka katılıcılar, ani o lääzım okullarda kullanılsın bizim genç evlat boylarında. Bu bana hem üüsek oldu bir paa. Söleyim dooru, ani da biz te bu, ani okullarda büünkü, taa bir 5, 6, 7, 8 yıl geeri Stepan Mihayloviç taa saalıktaydı, ayaktaydı. Da o bana bir kerä ölä laf oldu, deer, biz lääzım ölä yapalım. Gezelim okullara, şkolalara da annadalım bizim genç evlat boylarına, üürencilerä bizim tarihi, nicä avtonomiya kurduk. Sizdä var çok o, nicä demää, türkülär, angıları, ani patriotika tarafından. Da biz yaptık, daje o zaman gagauz halkı vardı o akıntı. Te o azaları biz geçtik, gittik okullara, şkolalara da buluştuk, annattık. Bän söleyim dooru, te görersiniz burada. Var gazetalarda, te bu gazetaların hepsindä var birär statya, nicä annatmak. Te burada: «Слова, взятые на крыло песни, обретают мощную силу». Bu bän Karaçobanın, sora Kuroğlunun, sora burada Tretiakovun lizeyindä, nu, çok. Kirsoda bän Tanasoglu için orada çok. Da söleyim dooru, ani büünkü zamannarda nasıl biz yapardık taa o 7-8 yıl geeri, te onnar büün, nicä demää, bir rezonans oldu da onnar genä söleer, ani biz dooru yoldayız. Pek sevindirer, Födor Födoroviç, siz getirdiniz büünkü bu gazetayı, hep bu yanı gazeta «Znamya». Ani esaba aldı sizin yaratmanızı Gagauziya poeti, yazıcısı, lingvist Pötr Çebotar. Sanêrım, ani bu çok eder. Tiparlandı bu gazetada da, angısı çıkêr Çadır-Lunga kasabasında. Sanêrım, ani siz bunda durgunmayacınız. Çünkü, nicä annattı Aleksandra Afanasyevna da, bu käämil yaratmanın redaktoru, ani sizdä käämil sıralar, erleşik cümlelär koyulu. Sanêrım, ani düşüneceniz ileri dooru bir şey başka yazmaa, yaratmaa. Saa olunuz. Ani bölä verersiniz bana nasaatlar. Hem, nicä demää, savaşacam. Ama annayın beni hep dooru. Mara Vasilyevna Maruneviç saalıktaydı, ayaktaydı. Da o bilärdi benim zanaatımı, bän injener-gidrotehnik, gidrostroitel. Da ölä därdi. Bizdä çok var yazılar, bizdä tarihtä, ani nicä biz giimnilär bizdä var, nesoy evlär yapêrız, nesoy var bizdä, nu, türlü-türlü başka konuda var, nicä demää, haberlär, informaţiya. Ama nesoy kıtlık su bizdä, bunun için taa yoktur kimsey yazdıı. Savaşın te bundan biraz çalışmaa. Da bekim, ya, geçti çok yıllar, ama... Söz verdiyseniz Mariya Vasilyevna, Allah rahmet eylesin, ozaman siz mutlaka lääzım bunu yapasınız. Ölä mi, Aleksandra Afanasyevna? Dooru, dooru. Nu, ver Allahım saalık olsun, isä dä da. Hem dä çünkü benim kollegalarım gösterer, bizim programa başarlanêr. İstärdim söz vermää Aleksandra Afanasyevnaya. Sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, maalesef o insannara, angıları isteerlär baalamaa kendi yaşamalarını yaradıcılıklan, ama nesoysa sebep için bildirtmeerlär kendilerini, deyecez, bekim utanêrlar, bekim sayêrlar, ani onnarın yaratmaları yufka. Nicä bir derin fikirli insansınız, Gagauziya bilim aaraştırmak merkezinin uzmanı, yazıcı, üüredici, peetçi, redaktor. Ne nasaat vereceniz bu insannara? Çünkü açıklayacam, ani bu studiyaya çok geler genç olannar, angıları yazêrlar peetleri, ama nesä onnarı durgudêr. Redakţiyaya vermää genä utanêrlar. Te bän isteerim, siz nicä bölä üüsek uurda çalışan Gagauziya bilim aaraştırmak merkezinin uzmanısınız, taa bir sıra tekrarlayacam. Versiniz bir nasaat bu insannara. Bän danışêrım hepsinä, kim yazêr, kim isteer yazmaa, kimin içindä toplandı da lääzım onnarı göstersin, çıkarsın dünneyä. Hiçbir sıra kimseydän hem bişeydän korkmayın. Zerä bizä lääzım bölä yazıcılar, bölä talantlı insannar, angılar bizim yaşamayı açıklayaceklar, yazaceklar. Herbir talantlı insanın var kendi bakışı, kendi düşünmekleri, kendi fikirleri. Biz sevinecez onnarı görmää, onnarı kabletmää. Hem dä te nicä İrina Anatolyevna, bizim bilim aaraştırma merkezinin direktoru, dayak oldu Födor Födoroviçä. Zerä o Mariya Vasilyevnaylan barabar çalıştı da, onun soratniydi. Da pek dooru yaptı, sansın duydu, ani buradan islää bir yaratma çıkacek. Ona şükürüz. Tölä biz biri-birimizä lääzım yardım edelim. Gençlerä, kim isteer yazmaa, da hiç korkmayın, zerä datmadıynan bişeyi, çeketmedän bir yolu gitmää, sän onun başına etişmeyecän. Sade enser o, kim yapêr ilk adımı, da sora adım-adım gider ileri. Korkmayın yapmaa ilk adımı. Çok saa olun bu nasaat için. İsteerim büün, elbetki, açıklamaa hem hepsinin akıllarına getirmää, ani Gagauziya Yazıcılar Birliinin var käämil, genä söleyecäm, bir öndercisi, bu Konstantin Kurdoglu, angısı görer o gençleri, angıları gelerlär, bizä programaya katılêrlar, annadêrlar kendi yaratma yolları için. Da sora Konstantin Kurdoglu alêr onnarı, tiparlêêr derslerdä, yardımcı olêr, redakţiya yapêr bu işlerä. Onuştan dooru siz sölediniz, Aleksandra Afanasyevna, ani diil lääzım bişeydän korkmaa, deyecäm. Hepsi insan yaşamakta nedänsä çekeder. Saa olun, paalı musaafirlär, geldiniz büün taa derindän annattınız İlişka Dädu pyesanın prezentaţiyası için, onun içindeliyi için. Ama sizä, Aleksandra Afanasyevna, çünkü ilk işiniz, redakţiya, angısını yaptınız, Allah baaşlasın sizä saalık, hem dä taa çok bizim yaşayannar, yaradıcılık uurunda angıları çalışêrlar, yaklaşsınnar sizä. Da sanêrım, siz kayıl olacınız yapmaa redakţiya onnarın da yaratmalarına. Ölä dä yapacez, şükür Allaha, olacek bizä yardımcı. Bakın, iki laf isteerim sölemää. Şükür Natalya Vornikovaya, ani gerçekledi bu meraklı pyesayı gözäl resimnärlän. Bunu unuttuk sölemää. Saygılı seyircilär, da Gagauziyanın yaşayannarı, bizim programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Gagauziya bilim aaraştırmak merkezinin uzmanı, yazıcı, üüredici, peetçi, redaktor bu Aleksandra Afanasyevna Kristova. Taa bir sıra söleyecäm, çok saa olun. Hem dä Gagauziya şannı yaşayanı, Gagauziya patriotu, bard, hem dä İlişka Dädu kiyadın avtoru Födor Födoroviç Kiroviç. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.